bonjour à tous, bonjour à toutes. Donc, je fais cette petite vidéo-là, juste par rapport à un incident qui s'est passé ce matin concernant le Tour de la Guadeloupe. J'ai vu un petit reportage qui tourne sur Facebook de Guadeloupe Première. Donc, vu que, ben, ma maison se trouve juste à côté, donc j'ai décidé de faire cette petite vidéo-là comme an toujou ka partisipé a fè an sòt ke osi ke enfòmasion-la pasé. Paske bon, a pa tou sa ke nou ka vwè adan lé média ki ka pasé, mé kanmenm, an ka touvé ke aksion-la ki fèt bonmaten-la trè palan. I trè palan tou senpleman paske i ni an nouvèl vag de pansé an Gwadloup, ou kontrèman, paske il y a des choses qui sont sacralisées. Le Tour de la Guadeloupe, c'est quand même le Tour de la Guadeloupe. É ni anlo moun, menm sendikalis, ka respekté Tour de la Guadeloupe paske yo pa ka ozé touché. Donk, mé alè an ka touvé ke ni an nouvèl vibe, an nouvèl jénérasion ki ka rivé. É ke an ka félisité kanmenm lé moun ki fè aksion-lasa, paske sé on bèl aksion ki ka sanm, on va dire, on sèten mòd d'aksion, sétadi ke yo pa vwè'w ka vin, yo pa ka imajiné ke sa pé fèt, signal-la ka fò, ou ka siprann tout moun, é yo réyisi, on va dire, choké lé moun ki té sur place, an fen d'kont, fè mésaj-la pasé. Malérèzman, sé lé média, vwala, sirtou Guadeloupe Première ki té sur place. Donk, i di kon ke sé moun-la ki mèt baraj-la an plas la ka révandiké sètèn choz. An tann osi sur place ke yo palé dè sendika-la, an ka tjenn a di zòt ke sendika-la pa ni ayen a vwè adan sa. Paske dépi kèlke tan an Gwadloup, i ni on nouvo mouvman ki ka mété an plas, dapré sa an konstaté. An ni tan osi asisté a sèten réinion. É an ka touvé ke mésaj-la trè bèl. Alò, an ka envité zòt a fè on ti pwomnad avè mwen, nou kay fè wouvin si sa ki pasé bonmaten-la. Épi vwala. Alò, bonmaten-la, sa ki pasé, sé ke nou an kafou a Kòn Dò, Sent-Wòz. É le sousi, sé ke baraj-la ke yo mété an plas la, fèt non lwen dè kafou a Kòn Dò, Sent-Wòz. Donk, jis avan antré-la. Donk, on sèten nonb dè boug kagoulé, ke yo pa té pé rèkonèt, vin é mèt on baraj an plas jis avan arivé a siklis-la, paske yo té ka pati groupé Sent-Wòz. Donk, sé ti misyé-la byen fè kalkil a yo kanmenm. Yo mèt baraj a pné-la. Jis la, an ka montré zòt lé zimaj, en, baraj-la té la, té la, sé la Guadeloupe Première té ka filmé bonmaten-la. Donk, yo mèt lé wou é sa bloké sikilasion-la, sa ki fè ke tout sé siklis-la té tibwen pi ba la, ka atann, é signal-la té fò, paske sé o kilomèt 7 sa fèt, donk moun té ja koumansé pran lè ritm, a pa pou di sa fèt 200 mèt apré, sa fèt 7 kilomèt apré. Donk sé boug-la té ja woulé tibwen, é yo ka vin touvé yo konfwonté a on baraj ke i mèt an plas asé rapidman, on jan d'opérasion kout pwen, é an mòd d'aksion ki asé plézan. Mwen byen enmé sé tip dè mòd d'aksion-la. An ka félisité lé boug ki mèt aksion-lasa an plas. Mé sa Guadeloupe Première oubliyé filmé, sé sa. CHU, dlo, hashtag moun Gwadloup, gram. Sé sa ke Guadeloupe Première oubliyé montré. Ke ni dé moun ki solidè avè diféran pwoblèm ke ni an Gwadloup. Mwen sé sékrétè a sendika-la, ni pwoblèm fonsyé, mé ni dòt pwoblèm an Gwadloup. É lé moun ki sansé touvé dé solision a sé pwoblèm-la, pa ka touvé pon solision a sé pwoblèm-la, ka fè ke nou ka touvé nou adan dé sitiasion où lé moun pa ni chwa ankò. Pou sa fè antann, yo oblijé touché dé biten ki enstitisionèl. A pa kont sé moun-la, kont lé spòtif, kont le Tour de la Guadeloupe, an ka pansé ke laplipa d'antrè yo enmé Tour de la Guadeloupe, enmé spòtif a yo. Mé malérèzman, i ni Gwadloupéyen ki ka mò. I ni moun fanmi a yo ospitalizé. I ni moun ki pa ni chwa é ki vé fè moun antann mizè a yo. Donk, an ka éséyé travèsé lari-la san ke lé manm di ransèyman jénéro pa tjwé mwen. Donk, yo désidé ramenné aksion-lasa. Vwala, en, hashtag moun Gwadloup gram. É CHU. Wi! CHU, an ka montré zòt byen. An trè bèl travay ki fèt, on va dire, trè, trè, trè bèl kominikasion. Chapo a à l'équipe qui aura géré la communication de ce signal-là. Donk, ankò an fwa, pou montré zòt, mi sa kè, an pa sav si yo pasé wè, mé sa kanmenm énòm, tout moun vwè'y. Gwadloup prèmyé, ou pa vwè kè i té ni an gwo émotikòn kòlè, an gwo sig CHU vizib dépi lélikoptè, pwoblèm a dlo, é famé, an ka travèsé. É Harold de Kanal 10, sa ka fè travay a'w la, ou koumansé ka anbété mwen alè-la. Donk, wi, big up Harold, ou ka konnèt. An sav kè ou si mouvman a'w, mé an ka tyenn a salyé'w. Donk vwala, donk an sur place, donk vwala le hashtag, hein. Moun Gwadloup. Donk vwala, jis pou èspliké zòt kè jòdi-la, nou an nouvèl mouvans a aksyon ki ka fèt an Gwadloup. É an ka konsidéré mwen, an fason dè aji an mwen, k'an ka soutyenn sé kòz-lasa, an ka dakò k'an ka soutyenn sé kòz-lasa. É an byen enmé sa sé mésyé fè la, en, franchman, tag-la bèl, sa pwòp. Dikou, an ka twouvé lari-la pli gè, pli bèl, en. Vwala kwa. Nou ké éséyé pran dé foto pa rapò a sa. É déja pou di pèsonèl a CHU kè i ni an nouvèl mouvans, moun Gwadloup, ki ka dakò a jwenn yo an konba-lasa é ki ka lité a fason a yo. Antouka, signal-la té bèl, paskè franchman, c'était du jamais vu. Prèmyé fwa sa fèt an Gwadloup. Pour une première. I té ni an aksyon, i té fèt à la chambre. Eskizé mwen, vidéo-la koupé an ti moman. An ni labitid fè dé opérasyon kout pwen. Vwala. Épi, vwala, jis pou di kè nou ka soutyenn kòz-la, le CHU. Ni diféran pwoblématik an Gwadloup, é kè mwen ki sékrétè a sendika-la, ou pé pa ne pa entérésé'w, paskè défwa nou ka fè apèl à la population, ka di popilasyon-la, wi, nou bizwen zòt, nou bizwen zòt an konba-la, mais si on ne s'intéresse pas nous-mêmes, si nou pa rété koté imen, si on ne se bat pas pour notre pays, si nou pa la, nou ka di tout moun vin jwenn nou, ban nou fòs-la, et cetera. Si on ne se montre pas exemplaire et qu'on n'apporte pas la force aux autres, ében, obligatwaman, nou ka pèd an krédibilité. Nou ka pèd an krédibilité. D'où aksyon-lasa, i ni anlo moun kè, entre guillemets, ki ka mennen dé zaksyon. É aksyon-lasa, entre guillemets, ében, anfèt, an ka pansé kè lé moun ki fè'y, en, kon ka di kè sé on signal kè yo ka voyé pou di kè i ni on nouvèl mouvans, i ni on nouvèl mouvans, é kè mouvans-lasa dakò a mèt pwoblèm a péyi-la anba zyé a tout moun. É sé sirtou sa. Donk vwala, an ka pansé kè on signal ki fò, moun Gwadloup, épi, vwala. É sa ki byen osi, pétèt kè dèmen, ou ja konnèt kijan. Ala bon zè. Yes I. Nan mouvman, palé ba pèp-la, di pèp-la kè nou ka goumen, nou anlè. Ok, yes I. Sa nou ka fè la, sa enpòtan pou péyi-la. Yes I. Tyenn sa. Ok, ya. Donk vwala, an ka pansé kè Gwadloupéyen konsyan sa ki ka pasé. É kè félisitasyon a ti ékip-la ki mèt mouvman-lasa an plas. Bon maten-la, bon, pandan sa ka fèt, an té avè timoun an mwen bò lari-la, en, jis doubout. Vwala, en, antouka, an té ka gadé tou siklis-la kon tout moun. Épi, vwala, an dakò, sensèman, a mouvman-lasa, an ka osi ankourajé ti ékip-la ki ka suiv mwen la osi dè gadé an kijan nou pé soutyenn diféran kòz a Lagwadloup pou nou pé sa aksyoné ansanm. Antouka, an ka rèmèsyé zòt pou ékout-la. Sé té sirtou sa an té bizwen fè zòt vwè. Sé sirtou sa an té bizwen fè zòt vwè, épi vwala. Antouka, trè byento. Épi, nou o konba, nou pa laché ayen. Alé, bye bye tout le monde.